Assalamualaikum, hello, welcome back to my channel. Oke guys, balik lagi bersama aku Nelly. Seperti biasa ya, aku bakalan melihat sebuah video lagi nih. Dan video kali ini teman-teman yang mau kuliah, itu sebuah video berjudul bingung sekali Malaysia akhirnya resmi pakai bahasa Indonesia saja. Ini masih pertanyaan nih di judul videonya. Resmi itu nggak mungkin deh kayaknya ya, tapi kita lihat aja dulu nanti videonya. Oke, buat teman-teman yang udah mampir channel aku, makasih banyak. Semoga teman-teman semuanya panjang umur, murah rezeki, dan selalu diberi kesehatan, amin. Masa iya sih di Malaysia menggunakan bahasa Indonesia, padahal bahasa Indonesia dengan bahasa Malaysia itu kan bisa dibilang serumpun gitu ya, soalnya cuman beda sedikit aja gitu. Orang Indonesia pasti paham bahasa Malaysia, dan Malaysia pasti tahu juga bahasa Indonesia ya. Cuman kalau untuk menggunakan bahasa sehari-hari sih enggak ya kayaknya ya, tapi nggak tahu juga sih, mana tahu mungkin di Malaysia sana tuh sering nonton YouTube kayak sinetron Indonesia, musik Indonesia, apapun yang nonton Indonesia ya, bisa jadi sih mereka menggunakan bahasa Indonesia. Tapi kalau yang resmi kayaknya nggak mungkin deh. Tapi kita lihat aja dulu ya videonya. Oke, langsung deh kita putar dulu, play. Oke, ini dia guys, bahasa Melayu tertinggal dari bahasa Indonesia. Bahasa Melayu di Malaysia sedang dalam kebingungan. Para profesor Melayu Malaysia telah bertahun-tahun melakukan propaganda, tetapi tidak membuahkan hasil. Mereka menggunakan berbagai cara, termasuk taktik yang tidak etis untuk mengangkat bahasa Melayu Malaysia, namun selalu sia-sia. Dan di sini ada profesor Malaysia yang berpikiran waras. Ia memahami bahwa Indonesia tidak akan menyerah dalam menjaga identitas bahasa mereka. Dalam hal ini, Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia ada banyak kali gelarnya ini ya. Bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Dan Indonesia berhasrat pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mau merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi ia bagus sekali lah, tetapi mereka menegaskan, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019 di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIN itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mahu jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mereka tidak mahu bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mahu jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Malaysia juga turut membahas cara pengucapan ala bahasa Indonesia dengan akhiran A, tapi mereka enggan seperti Indonesia. Mungkin karena mereka ingin tampil beda. Mereka tetap ingin bahasa Melayu Malaysia berbeda dengan bahasa Indonesia. Ya, kalau itu bagi sih saya wajar ya. Itu bahasa yang kalau di RTM, bagi saya sebut bahasa standar RTM. Yang tadi dulu kita pernah cuba yang vokal A di hujung kita bunyikan A, tapi mungkin orang merasakan terlalu bunyi ke-Indonesiaan. Tapi mungkin orang merasakan terlalu bunyi ke-Indonesiaan. Dia kata bunyi macam Indonesia. Jadi tak, kita belum lagi baku sepenuhnya, tapi kita yang A di hujung kita masih sebut ikut Johor Riau. Jadi masih lagi menyebut
gembar-gemborkan bahasa Melayu, tapi mereka turut kesulitan di dalam negeri sendiri dikarenakan papan iklan yang berbahasa Inggris bertebaran di Nah, mana-mana. itu dia sih. Bahkan perpustakaan negeri pun Mereka lebih fokus ke bahasa Inggris, aku rasa. Jadi bahasa mereka tuh kayak tenggelam sama bahasa Inggris. Apabila pihak berkuasa tempatan PBB mengambil sikap acuh tidak acuh dalam penguatkuasaan papan iklan di Malaysia. Pengurusi Pertubuhan Kebajikan Amal Ibadah Malaysia berkata, PBB seharusnya mengangkat martabat bahasa Melayu dan tidak membiarkan bahasa asing menghiasi papan iklan dalam negara. Kita kena faham, pertama sekali kita kena memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa aktif. Jadi apabila kita melihat kebiasaan orang apabila melihat iklan ini adalah produk luar negara, dia akan meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita tahu bahawa ada juga iklan-iklan papan tanda yang produk-produk dia adalah mungkin produk yang daripada luar negara, tetapi ianya masih lagi boleh menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengiklanan untuk menunjukkan produk tersebut. Sama juga dengan baru-baru ditular dekat di dua lokasi, di Bangi dan juga Terengganu. Apabila kita tengok perpustakaan awam mereka ada Terengganu State Public Library. Apa salahnya dituliskan kayak perpustakaan Terengganu gitu ya. Perpustakaan tuh bahasa Melayu, perpustakaan bukan sih? Kalau Indonesia perpustakaan. Ada melampunya kalau di Bangi. Penggunaan bahasa asing di papan iklan dalam negara sering mendapat perhatian Muhammad Nur Izzat. Kiriman di laman Facebook beliau sering memaparkan betapa indah pihak berkuasa tempatan Maruah dalam bahasa Melayu. menguasakan penggunaan bahasa Melayu di papan iklan setempat. Ujarnya sudah tiba masa PBT di seluruh negara menjadikan negeri di Pantai Timur sebagai contoh apabila bukan saja mengangkat martabat bahasa Melayu, malah mengutamakan penggunaan tulisan Pantai Jawi. Batu Buruk. Yang mana kita memang puji lah negeri-negeri di Pantai Timur khususnya Batu Buruk mereka kali. telah meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa utama, dan ada dua tulisan yang digunakan, iaitu tulisan Jawi dan juga tulisan Rumi. Jadi perkara itu adalah satu perkara yang sangat-sangat bagus dan perlu dicontohi bagi negeri-negeri yang lain. Bukan bagaimanapun, tidak ada keperluan untuk meletakkan bahasa Inggeris setaraf ataupun sebaris dengan bahasa Melayu kita. Jadi kalau kata nak letak sebagai tujuan pelancongan, bahasa Inggeris itu perlu di bahagian bawah. Di bahagian Betul bawah sih. ni maknanya tulisan contohnya perpustakaan awam negeri Terengganu contoh. Bawah dia kalau nak letak juga bahasa Inggeris, letak bahasa Inggeris di bawah dengan saiz font yang lebih kecil. Jadi perkara ini menunjukkan ketegasan kita bahawa ini adalah negara Malaysia yang memartabatkan bahasa Melayu. Bagi Muhammad Nur Izzat, jika PBT dan kerajaan negeri terus mengabaikan aspek penguatkuasaan, maka tidak hairanlah lebih banyak bahasa asing akan digunakan di papan iklan dalam negara. Tetapi tidak ada keperluan untuk meletakkan bahasa Inggeris di satu taraf. Kalau macam tu baik letak bahasa Arab, betul letak bahasa Inggeris atau bahasa Cina. Jadi kita nak bagi tahu kepada awam bahawa pentingnya kita nak memartabatkan bahasa kerana kita dah semakin lama semakin titik jati diri kita dengan kerana cacat bapaknya kita punya dengan jumlah pelancong yang makin ramai yang menggugat bahasa. Sebagai contoh, ada iklan-iklan yang kononnya sebab nak meraihkan pelancong daripada China seramai 5 juta orang yang akan masuk tahun ini. Jadi semua papan tanda mesti ada tulisan Cina. Apakah itu satu keperluan? Dan saya rasa tak perlu sampai kita nak tambah bahasa. Cukup sekadar bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua. Kenapa perlu tambah lagi Mandarin? Ya. Pelancong-pelancong negara lain, yang pelancong Arab yang suka datang ke negara kita, macam mana bukan mereka kena tulis tulisan Arab? Isu papan iklan meminggirkan bahasa Melayu bukan isu baharu dalam negara kita. Persoalannya, di manakah silapnya? Siapa pula yang bertanggungjawab? Sampai bilakah lagu Bangau akan terus dinyanyikan? Salah PBT atau Dewan Bahasa dan Pustaka? Kita terus menyanyi Bangau, oh Bangau. Nah, Sobat Maju, begitulah nasib bahasa Melayu di Malaysia. Bagaimana pendapat kalian?
Nah, teman-teman, itu ya bahasa Melayu di Malaysia. Kalau sampai ke papan iklan tuh lebih menonjolkan bahasa asing, gimana bahasa Melayunya gitu, nggak tenggelam apa itu bahasa Melayu sama bahasa Inggris ya. Berarti nih kalau misalnya nih contohnya aku aja ya ke Malaysia dan dimanapun papan iklannya itu berbahasa Inggris, apa nggak heran ya? Soalnya itu negara Malaysia bahasanya Melayu, tapi kok semua papan iklannya kok menggunakan bahasa Inggris gitu. Boleh aja sih pakai bahasa Inggris, tapi yang dikatakan benar-benar ya, gunakan dulu bahasa Melayu bagian atas yang besar, terus bahasa asingnya tuh yang agak kecil gitu. Kalau mengingat turis mungkin yang sering ke sana gitu ya, jangan sampai bahasa asing itu menenggelamkan bahasa Melayu itu sendiri gitu. Berarti kalau kita berkunjung, orang asing berkunjung ke Malaysia tuh nanti mereka heran loh, ini kita lagi berkunjung ke negara mana gitu ya. Karena semua kalau papan iklannya bahasa Inggris semua ya bikin heran juga gitu. Nah itu bisa-bisa sih mereka lebih terfokus ke bahasa Inggris sih. Menurut aku lama-lama bahasa Melayu itu bisa tenggelam karena udah nggak asing bagi mereka bahasa Melayu itu nanti. Kalau di papan iklan, setiap papan iklan tuh menggunakan bahasa Inggris ya. Oke teman-teman, mungkin kali ini kita cukup sekian dulu ya. Kita bisa jumpa lagi di next video. Pada pergi ke and subscribe, jangan lupa loncengnya diaktifkan juga. Oke, terima kasih. See you. Bye bye. Assalamualaikum. Mm-hmm.